hai khe. Jotono hambai chini joto media sono. Norok jotono sio. Chini bisi brum brum chini 19 August hingkhe chini great, great, great king ni birthday. Yakeba chini modern architect, chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni bini achaimani sal. Abo chwng joto kisa chwng jotono saimano. Chwng saimano tei nugo. Naidi Maharaja Bir Bikram achaima salo ba salni swkang rok simi ba salsa swkang rok khai simi oro chwng bolong kwbangma kuthuk wngwi tongmano khokma nugo. So taklai YTF rok chwng bono decision nakha, chwng yang tei flyover tei jephuru phano laikha hwnkhe bolong ekdom bolong wngwi tongo. So aboni bagwi tini chwng joto YTF rok oro phaiwi, bises khai Gumoti, Sipaijala, nini West, amai khaiwi chwng jotono oro tini Maharaja Bir Bikram je Maharaja rokni bagwi je Raja Maharaja rokni je simlang, yakeba cremation, royal cremation ground o chwng tini phai oro sap khainani bagwi chwng kha tangdi. Obono teibo kwbangma bar actually ang AMC no sakha, jephuru elected yagulo, elected mani yagulo bo AMC ni thani chithi rok rikha je royal cremation ground no chwng nukha Delhi o thangwi Mahatma Gandhi ni simlang bwswk naithothok park khainwi tongo hai se ah jaga o. Even ah jaga hapnani bagwi chwng jora jora o 2nd October hai rogo hwnkhe mwswma hapya tangwi VIP rok nini Prime Minister, President borok thangwi aro bono khum bogwi mani am hai jaga khai naithok khai tongo. Chini Tripura haste mo kwthang laibuma kwbangma 500 bosor ni sai swkang chini Raja Maharaja o jaga Manikya dynasty mungwi chwng oro naikolwi sason khe kwlangmani. Chwng tabuk bini projarok, chwng bono aswk poito khainani twi hwnkhe chwng raja raja ni tini sai lab kwrwi hai se. So chini le raja tongo, chini le itihas tongo, chini le laibuma tongo hwnwi uansugwi no chwng tini o step bo chwng naharwi thangwi tongo. And aboni sai swkang belai no hambai ma rwo o jaga bo tei nugo je MBBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni hoite bo samung khaijagwi tongo. Borokno bo hambai ma rwo, tang hwnwi borokni twiphang bai no chwng tini nukha chini great king, chini modern architect Maharaj ni mangthong no borok tiles rok rwi naithok kwrwngmani bagwi. Abo bai no ang koinani muchungo chini joto khapangni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno chini laibuma no kwthang khai tongna hwnkhe abo nini ani se daityo hai se. Buini dophani borok rok le laibuma no sokomarnani chesta, karon boni kunu laibuma kwrwi, boni kunu laibuma kwrwi, chini laibuma gwnang, laibuma kwthang, aboni bai chwng kwthang no ma tongnai hai se. Chwng tini o jaga o Bortola hai jaga phaiwi chwngno tini bui jotono mokol kaisa naikhojak tangwi chwng jotono o hani bwsa, the son of the soil Tiprasa bukung bara rok, hani o chini bubagrano chwng sonman khai man bai no chwng tini o jaga o samung khai tongo. Oro kunu YTF, Tipra Motha, TWF ba MDC ni chwng phaiya hai se. Suja kok chwng as a Tiprasa o hani bwsa wngwi chwng oro kisaswk je borok chini hano aswk naikolwi kwlangmani, chwng aswk poito khaimaya hwnkhe chwng o hani bwsa chini raja hwnwi chwng sai tam lab ba. Aboni bagwi AMC ni thani ang obono koikha, bar bar koikha je o jaga o kaham khe paper block rwui, PVC block rwui, light rwui, solar rwui naithothok khe tongnani bagwi. Haiphano chwng nukjakya bai. And tongmano bwskango amo hai wngya hwnkhe chwng bwskango chini je kwbangma tabuk elected tongo, specially chini Tipra Mothani elected rok. And tongo chini bisingo chini MDC Sujoy song, tei chini kwbangma MDC rok tongo. Chwng nangkha chini fund ni hoite, chini salary ni hoite collection khaiwi chwng oro solar rok plant khainani bagwi chwng already plan khaijak hai se. And oro paper block rwnani bagwi bo chwng uansuk laijak je manmani bisingo chwng kisa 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 tabuk simi collection khaina already chenglaijak. Jephuru chwng puila elected wngphuru jimino chwng omono no first step nahakha je chini bubagrani simlang rokno bo chwng naithotok khe, karon mo chini laibuma oro bui kwbangma saimano. Lukurok mo twi ma nwngya, lama kwrwi no kheno tam chinta kwrwisa, Agartala sohoro bubagrani mangthongno khe tangwi rang khibilai nongni salary lai tangwi norok khaina abo bo bui hinmano. Si naidi, chwng chini khainani kwbangma tongo, kintu mo khe chini laibuma bai kwrwngjak, itihas bai kwrwngjak, chini thwio kwrwngjak, aboni bai chwng khubui kha torwi, kha kotor khe chwng mono ma khai tei kwlaio. And omo hai jagao tumungno norokbo contribute khainani muchung khe, ang khe norokno jotono khoksa khoknwi 2 taka contribute se khai tongo. Karon omo wngkha tei o jagano tei kebo segwi maya, omo sinimang tongo. Karon chwng omono laibumano pogwi tongmani bagwi se chwng pogwi thanglaio actually. Abo bai o laibuma teisa kwthang khainani bagwi chwng o step naharnai bwskango very soon. Chini tenure tongsani bisingono chwng oro solar light erom mane chwng omo hai khainai tongo je MBBS tei chini Maharani Pragya bini intact bai collaborate khaiwi chwng o jagao paper block teibo joto jagano rwui solar light rwui park system hai khainani bai chwng chesta khai tongo. And even chini gate rok bo khubui naithokya. Gate rokno bo o jaga bo chini bubagra songni chini bongni je kaisa symbol, a symbol o gwnang khai chwng gate rok swnamwi rinani hinwi chwng uansuk laijak. 19 tarikh ole oro bomo hai uansukjak norok? 19 tarikh o to chwng naidi poti brum brum chini bubagrani Bir Bikramni thwimani tai achaimani salo khe chwng khum boklaio. Aboni pore khe chwng pogwi thanglaio. Aboni bagwino mono pogya khainani bagwi jephuru phano Bortola twi ba flyover twi laikha kheno tabuk royal cremation ground yakho bubagrani simlang aswk da naithotok wngwi thangkha. A changes chwng tubuna muchungkha tai oroni specially jara Bortolani tongnai rok. Aboni bagwino borok a kosok manwi kusum oro khibilaio, karon tangwi jongol wngwi tongo, oro totally poriskar khaijakya. Bolong wngwi tongo, borok oro khibinani bai sujuk subida wngwi tongo. Emon systematic twi omo khainai chwng omo jeta ulo tei oro kono kosok kosom tei mwnam swnam jeta khibijak hinmano abo chwng se udduk manna hwnai. Aswk bisi phaikha, 25ta bosor Bamfront sorkar khaikha, BJP IPFT government khaikha, abo bongno tao silchawi samaya jeta kubui kok hai se. Aswk kwbangma bisi bo 75 bosoro kwbangma party phaikha thangkha, kintu kebo daikhe. Khe norok sadi bubagra chini tabukni bortoman chini bubagra Pradyot Bikram Manikya Bahadur Debbarma boda oro daikto nai taisa rang puisa khibi boda bini simangno swnamwi tongsina ba abo to kokhono mwchangya ble. So chwng as a responsible Tiprasa wngwi amo chini se daikto wngthai se. Chwng bubagrano bo chwng kaisa thunglainai ta chwng kubuino nwng je chwngno sa bubagra hamisa, मैं हमेशा आप लोगों को प्यार करता हूँ, मैं तिपरासा को प्यार करता हूँ। Chwng bo tabuk phungnani jora, हम लोग भी तिपरासा होके आपसे बहुत प्यार करते हैं, राज परिवार को बहुत प्यार करते हैं, chwng ma phungnai tabuk. Amoni tei bo politics kunu kwrwi oro. Chwng oro kunu political minus danani bagwi phaiya. Please clear, puilani simino abono mai clear khe ma sao. Aboni bagwi chwng je mansak tini sapung o jaga tongwi jotono chwng khai thanani chwng uansuk laijak. Chwng tabuk prai almost like 11, 10ta tamwi tongo. Aboni bagwi chwng oro tini nangkha 2ta 3ta jora tei pura clear khai chwng thanani uansuk laijak. Phiya ba tabukni ni ukulok nukjagwi mankha AMC ni borok bo kam khai tongo o jaga nwng tamo kok sao nwng kwchangma muchungo AMC ni. Borokno ang saka Maharajani birthday wngkha 19 tarikh. AMC rokno ang saka at least borokno jeske phano 10 tarikh bising chengnani bagwi. Norokno sadi tini jekunu borok cheng hwnkhe tini already tei sal bwswk tongba. Tei 3 din se, tei 3 din kunu dino borok paiya abo guarantee. Haino khai hwnjak dwrwi ko norok nukha na oro lama o simi se borok khai tei. Ya side side kwbangma bolongwi tongo. Abono se clear khaina nangnai. Omo pura simlang hwnkhe ekdom chwng nukha kwbangma jagao chini raj poribar rokni simlang sudu Tripura simi onyo jaga rogo thangwi naidi. Taj Mahal le sabni ba? Taj Mahal wngkha Mumtaz ni simlang. Taj Mahal o naina bagwi se bwswk hajar hajar lakh lakh borok dino phai. Taj Mahal to kaisa simlang se bisingo thangna kono kwrwi. Shah Jahan bai Mumtaz ni simlang. Abo naina bai se bui bwswk brum brum phai. Chwng tumungno mo hai khe kaisa tourism department ni bisingtwi state government mono udduk nakha hwnkhe omono chwng kaham khe tei naithok khai mankha mo. Chwng Tripura khe tourist phai diba? Tourist phai hwnkhe bo jaga thang Rajbari thango, Udaipur o thango, nini Nirmohal o thango, aswk se. Royal cremation ground, mane orthat chwng omono tamni bai royal cremation ground swkha. Bo raja, bo thaio phobjakha chwng biji sili hai se. Bo raja buphuru sokjakha. Am hai naidi chwng Humayun tomb. Humayun ni simlang Delhi o, Humayun ni simlang naina bagwi se bui bwswk hazar hazar borok ma thang. Sudu matro simlang naina bagwi simi se bo bo jaga phobjakha. A jaga swijak tongo clearly, oswk sono bo phobjakha, oswk sono bomti khaijakha. Omo o jagani manwi naharwi omtwi hai marble bai swnamjakha, pura swijak tongo le. Chwngbo khainani dorkar, khe chini oro khaijakya. Karon chini oro bo great great king tongo. Delhi bo to jotono Mughal emperor borok jono borok run khai kwlangmani bai tini India government bono kwthang narwgwi ambaino tourism theke borok tini earn khai tongmani. Kintu chini oro khe tang khaijakya bwsa. Royal Cremation Ground Mandal kebo khaimaya amhai kunu kwrwi. Oro teibo naithothok khe chwng sajagwi mano. And chwng tongmano mankha hwnkha khe ang post koinani muchungo government, state government no. Chwng omno bo udung mananai. Phiya ang saimaya bongni sentiment jora tong kwrwi. But chini request le chwng sob somoi request khaimang se tongo, but full je taklai Royal Cremation Ground no Maharaja Bir Bikram ni birthday palainai hwnwi. But je nai naimani aswk bolong wngwi tongo plus watwi pantwi ni bagwi chwng kisa kok salaikha. Tokhono chwng puila ni simi jehetu step namani mo taklai o August o najakmani ya je chini TTAADC hapang puila chwng as a YTF ni president wngwi chini kwbangma YTF ni district president MDC wngmani yagulo chwng discussion, first meeting o discussion najakha, taklai chwng Maharaja Bir Bikram ni je ba Royal Cremation Ground no chwng thangwi joto porsa khlai agini kok salaijak. So aboni bagwi chini bubagra bo phai tongo, bubagra phaikha hwnkhe bubagra ni bisingtwi chwng tamo decision khailai. Obo khe phaibo phaiya bubagra toro kha khai udin tong hwnkhe borok khum mala bok khainai. Karon bobo bini simlangno le bobo khainani bagwi le bo bai tamjaknai ba. Bui teisa aro kubui kok. Aro teisa uttor saonai. Iko bubagra twtwi nijini simlang simi jasai khai tongkha hwnwi bui hwnai tongo hai se amhai. Amhai section ni borok chwng tongo. So aboni bagwi ang koinani muchungo chini dopharokno, chini Tiprasa rokno specially chwng agugwi ma phainai chini laibuma kwthang khainani bagwi. Tripura haste ni laibuma le bebak chini laibuma se. And mono kwthang khainani bagwi nwng ang daityo nai khe kebo daityo naiya hai se. Tini bolong hongmani khe nok saimana 19 of August chini ha bubagra tini mo swngcharo kwrwikha, chini ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaimani sal. O salno rwgwino tini je bini mangthong sokjakmani jaga je chini Bottola, a jaga o boni je simalwng, o simalwng belai khe bolong kutung wngwi tongkha. Chwng kha khaikha, bubagrani achaimani salo tamo samung khlainani hinwi chwng meeting o salaimani yagulo chwng mono mankha je kwbangma bisi romwi no bolong kutung wngwi tongkha. Chwng sikla rok uansukha o bolongno chwng agi khe baksa kamla rok nai chwng ma hoklaio. Tamni bagwi mo taklaini mo 2026 ni je bini bubagrani o achaimani salo chwng tamo khlainai hinkhe chwng uansuk laikha joto Tripura rajyoni chini joto sikla YTF rok miliwi ekdom kwchwng khai hogwi poriskar khai rinani. Karon hinkhe mo sudu nugo je achaima sal rogo hwnkhe kisa kisa jaga bini je simalwng tongmani bini je bono kwma jaga jaga simi hokjago. Hwnkhe baki jaga rok bolong wngwi tongo. Hwnkhe chwng kha khaikha pura hogwi swrai swrai khe sudu mo bini achaimani sal phaikhe chwng hoknai amo haiya. Chwng every 3 month, 4 month abo haikhe no bolong wngwi tongkha khe chwng phai hogwi phainai, hogwi chwng tini mo bolong hokmani yagulo o je jabra thwimani bithi, chwng o bithi no sar kwlangnai, je turuk turuk khe thwima jat o bithi, o bithi sarmani yagulo bolong busu jotoi thwikya thwiya, chwng teisa naiphainai, jodi naimani yagulo teisa bolong tongkha khe, chwng haino hai teisa meeting achugwi chini sikla rokno jotono pal khai ringwi, abo hai kheno chwng temo himalwngno agini hai khe tei bolong khai tongnani riglak, chwng bini sudu chini bubagra ni ya, bini bubagra bosongni jotono mo hayono boni simalwngno sob somoino kwchwng khaiwi je phatar haste o chwng nugo je simalwng rok kaham khe naithok khai tonijago, hwnkhe chini rajani bosongni simalwng khe chwng nugwi tongo bolong se wngwi tongo. Abono kha khaikhe chwngbo chini rajani bosongni je simalwng rokno chwng tei amo haikhe bolong haikhe tonliya, ekdom kaham khe kwchwng khai naithok khaino chwngsa sakhaino tonnai, abo haikhe khanawi no tini chwng joto chini Tripura rajyoni chini sikla rok phai malaiwi tini chwng rok chini bolongno hoklai tongo ta. Hambai media friends no, ang khe Ompi ni YTF president. Ompi ni YTF president, chini Central YTF president bai committee bai dak saklaijak chini Suraj sir, sir Debbarma, Suraj sir Debbarma plus tei MDC bo. Bo bai saklaijak district committee, block committee ni jotono jara gana gini phaimani to joto kwbang phaidi, haphano hachal ni hinkhe president rok phaimani khe chawi hin sajakma bai chwng tini koijon phailaikha chini Ompi ni wngwi, hinkhe tei Norok joto sai mano omo wngkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni kaisa tai sana simalwng. O jaga chwng phaiwi kok kwcharnani muchung nini bisingtwi omo wngkha capital, hai de na? Omo tongmungo o jaga kono discrimination ni kok samani ya, khakmani kok samani ya. Omo tongmo bwrwini wngmani hinkhe oro chwng sasa wngkhamung. But oro bo chwng sai mano, chwng khe chini raja ni simalwng porjonto no bomo hai khe tong rwjak. YTF kono somoi kiching khe tongya. Chini Suraj sir ni netrite, chini YTF joto no sengkrak ni netrite, chwng somai chalaijak, dopha je kunu jagao jwngjal wng tongkha hinkha hinkhe, hukumu mukumu jega jagao swkakjagwi tongkha hinkhe, bono tei sanani bagwi YTF somai chajakni bagwi chwng tini somai chalaikha. O somai chamano chwng kokbo narwk laikha hai hinkhe joto jagao chini central ni hoite block level jora joto sengkrak rok phaiwi chwng kok bai tonglaijak.